Sita Celis, Erwin Dizon, Garcia family, Ocampo family, Benedicto family, Punsalan family, Lozano family, Carreon family. Para king special intentions dari Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Grace Santa Ana. Para king quick recovery nang Jaime Villanueva. Para king 40 days nang Ronaldo Manansala. Para king 9 days nang Julieta Jacob. Pakipangadi tala naman pu ding kaladua dari Among Pax Lansang, Among Aris de la Cruz, Among Pedro Puno, Among Felipe Manalang, Among Pedro Jaime, Among Jose Narciso, Among Emigdio Tuaño, Among Teodulfo Tantengco, Among Rustico Cuevas, Among Leonard Flores, Among Elmer Simbulan, Leonor, Noli Senior, Edwin, Zacarias, Corazon, Rosario, Nicolas, Feliciana, Joseph, Maricel, Galicano, July, Juanita, Segundina, Javier, at ding maldang kaladua king purgatorio. Ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya Dios a Ibpa tamu at ing Ginu tamung Jesucristo, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad kang Kristo, king anti kaniting banal a kabengian, ing Ginu tamung Jesucristo, sinubli yang mebie. Ing banal a kapulungan agkatan na la ring anak na king mabilug a yatu, pasitipun king pamaglame ampon panalangin. Iti ing Paskua ning Ginu. Nung ngeni parangalan tamu ing kapigaganakan king kamatayan ampon pangasubli nang mebie, king kapamilatan ning pamakiramdam karing amanu na at ning pamagmasusi karing banal a misteryo. Itamu, uli niyan, malyari tamung ayasahan ing pangarakayanan tamu king tagumpe na, babo ning kamatayan, at ing mie tamung alang kapupusan kambe na ning Dios. Pakamalan kung kapatad, parangalan taya at paratangan ing api. O Dios a Ibpa mi, mirarakayanan kami king sala ning ligaya mu, king kapamilatan ning Anak mu, ing sala ning yatu. Pabanalan mu iting bayung api, palablaban mu kami king upaya king bayung kapanayan. Pasalan mu la ring kaisipan mi kaniting kapagmasusyan king kaligtasan. Layun mu kaming idala misan a aldo king kapagmasusyan king alang angga mung sala. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. I Kristo napun ampon kasalukuyan. Ing kamumulan ampon ing kawakasan. Ing Alpha. Ing Omega. Kayangan ing sablang panaun. At ing alang angga. Kaya miyabie ing ligaya ampon upaya. King balang panaun ampon manggaman king alang angga. Amen. King kapamilatan da ring banal, Ampon maligaya nang suga. Ing Ginu tamung Jesucristo, ipanlualu na katamu, ampon ingatan. Amen. Ing sala nang Kristong maligaya ampon sinubling mebie, ipawi na sana ing dalumdum karing kaisipan ampon pusu tamu. I Kristo yang sulu ning yatu. Salamat I Kristo yang sulu ning yatu. Salamat king Dios. Salamat. I Kristo yang sulu ning yatu. Salamat king Dios. Salamat. Magsaya kayu, ikong upaya ning banua, pasidalit kayu, sablang anghel na ning Dios. Kulisak kong mipnung tula, ikong sablang lelangan makapadurut king trono ning Dios. Atyu panye ing trompeta ning kaligtasan. Sinubli yang mebie ing kekatamung Ari, i Jesucristo. Magsaya ka, o yatung maslag a maslag king sala. Miningning ka king aslag ning kekang Ari. I Kristo migwagi ya, mangapnu ka king ligaya. Ing dalumdum ipawi nang bitasa. Magsaya ka, o Indung Santa Iglesia. Kulisak kang mipnung tula ampon ligaya. Ing mengabus a sinubling mebie, Misaslag ya keka. Bustan yung kalugkug ya king tula ing lugal a iti. Kalugkug ning masikanang dalit ning mabilug a balen na ning Dios. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Iyatas yu ring pusu yu. Pasalamat ta king Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing purian ya kambe ning mabilug tang pusu, kaisipan at siwala. Ing Dios a e mayayakit, at Ibpang lubus mayupaya, at ing Anak nang bugtung i Jesucristong Ginu tamu. Uling inatbus na katamung Kristo king kapamilatan ning mal nang daya, at yang memayad king alang angga tang Ibpa para kekatamu, ketang kasalanan nang Adan. Iti ya ing piesta ning kekatamung Paskua, inyang i Kristo a tune Kordero pete re, at king keyang daya mipabanalan la ding pibale-bale ra ding sablang sasalpantaya. Iti ya ing kabengian, inyang kekayang segipan ing balen ning Israel king keyang pangayalipan, tinaid at delakit me king dayat malat, e man mebasa bitis. Iti ya ing kabengian, nung kapilan liligtas mu la ding sablang taung sasalpantaya kang Kristo, king karalumduman ning kasalanan at king yatung makasalanan, babalik mu keka at pakiabe karing sablang banal. Iti ya ing kabengian, inyang pitlud nang Jesucristo ing gapus ning kamatayan, at mibangun yang mipnung tagumpe king keyang kutkutan. O Ibpa, alang angga ing lugud mu kekami, tutung makapagmulala ing gewa mu para kekami. Sariling Anak mu binie me, bat natbusan ing metung a alipan. O mapalad a kasalanan, o kasalanan a tutung kailangan, kasalanan nang Adan. A pepangaintulid king metung a talaban atbus a sakdal degulan. Ing upaya niting kabengian, papawi na ing dewakan, wawasan na ing kasalanan, susubli na ing mebating a kabanalan, alilan nang tula ing kalungkutan. Benging tune nuan, ngening yayagum ne ing banal mung king yatu, at ing tau mibalik ne man king Dios. Inya maligayang Ibpa, kaniting masayang kabengian, Tanggapan mu ngening bengi ing daraun ming sakripisyu ning kapurian. Tanggapan me masusi nang daun ing kekang Iglesia. Tanggapan me iting kandila ning Paskua. Parati na sang itabi ing dalumdum na niting kabengian. Ing tala ning munag a e lalbug bitasa, dasnan ne sang milalablab iting kandila. I Kristong tala ning munag a migbalik ibat karing mete at peparas king meto ketawan, ing aslag ning babie kapayapan. I Kristong bugtung mung Anak, a mabibie at magari angga king alang angga. Atyu tana pu ngeni king kaduang dake niting kapagmasusyan, ing liturhiya ning amanu. Kaluguran kung kapatad kang Kristo, pigmulan ta ne ing masusing pamaglame. Makiramdam tamu kambe ring tahimik a pusu king amanu ning Dios, pigunaman tamu nung makananu neng linigtas ing keyang kapulungan king kekaba ning bie nang delanan. At nung makananu neng tinubud ing keyang sariling Anak ban maging talapanatbus tamu. Manalangin tamu king kapamilatan na sana niting kapagmasusyan ning Paskung pangasubling mebie, ipagkalam na ning Ginung Dios ing pangaganap na king makakabus nang obrang pigmulan na kekatamu. Lukluk tamu pu. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Kanitang kamumulan, lelangan ne ning Dios ing banua at ing labuad. Ngeni, ing labuad ala yang anyu at basyu ya. King babo ning kalalaman atin karalumduman, at ing Espiritu ning Dios gala-gala ya babo ning danuman. At ing Dios sinabi na, "Mika atin sala," at linto ing sala. Ikit ning Dios king ing sala mayap. At ing Dios kewani na ing sala king dalumdum. Ing Dios inaus nang aldo ing sala, at ing dalumdum inaus nang bengi. Makanyan linto ing bengi, at linto ing abak, ing mumunang aldo. At ing Dios sinabi na, "Mika atin suklub king libutad ning danuman, ban gawan nang aduang dake ing danuman, at ita pin ing mepalyari." Ing Dios gewa ne ing suklub, at iti pikawani na ing danuman babo ning suklub, at ing danuman lalam ning suklub. Ing Dios inaus neng banua ing suklub. Dinatang ing bengi, at selisyan ing abak, ing kaduang aldo. At ing sinabi na, "Mipamisan king metung a lugal ing danuman lalam ning banua, ban lunto ing gabun na malangi, at ita pin ing mepalyari. Ing Dios inaus nang labuad ing gabun na malangi, at ing danuman a mipamisan inaus nang dayat malat. At ing Dios ikit na king iti mayap. Ing Dios sinabi na kanita, sibut la king labuad ding tanaman, ding sablang uring tanaman a mikakabini, at ding sablang uring tanaman a mikakabungang mikibini king kilub. At ita pin ing mepalyari. Ing labuad misabutanan tanaman, ding sablang uring tanaman a mikakabini, at ding sablang uring tanaman a mikakabungang mikibini kilub. Ing Dios ikit na king iti mayap. Dinatang ing bengi at selisyan ing abak, ing katlung aldo. At sinabi ning Dios, mika atin a dakal a sulu king suklub ning banua, ban mikawani ing aldo king bengi, at maging tanda la para karing panapanaun a kapagmasusyan karing aldo at karing pabanua. Maging sulu la king suklub ning banua, ban munye lang sala king labuad. At ita pin ing mepalyari. Ing Dios gewa na la ring aduang mangaragul a sulu. Ing sulung mas maragul, panibalan na ing aldo, at ing malati kareti, panibalan na ing bengi, at gewa na la ring batuin. Ing Dios binili na la king suklub ning banua, balang munye sala king labuad. Barang panibalan ning aldo at ing bengi, at barang ikawani ing sala king dalumdum. Ing Dios ikit na king iti mayap. Dinatang ing bengi, selisyan ing abak, ing kapat a aldo. At sinabi na ning Dios, mikatmuan ya karing mangabie lelangan ing danuman, at king babo ning labuad, mika ayup a susulapo king lalam ning suklub ning banua. At ita pin ing mepalyari. Ing Dios lelangan na la ring makakaragul a lasip king dayat malat, at ding sablang uri da ring mabie lelangan a kakawe king danuman, at ding sablang uri da ring lelangan a makipakpak. At ing Dios ikit nang king iti mayap. Ing Dios pepanwanan na la, ngana, pasipamunga kayu, magpakarakal kayu at katmuan ye ing danum king dayat malat. At magpakarakal la ring ayup babo ning labuad. Dinatang ing bengi at selisyan ing abak, ing kalimang aldo. Palto na la ning labuad ding sablang uri da ring lelangan a mabie, ding animal a matunud, ding lelangan a gagapang, at ding animal a mangaliap. At ita pin ing mepalyari. Ing Dios gewa na la ring sablang uri da ring lasip, ding sablang uri da ring animal a matunud, at ding sablang uri da ring lelangan a gagapang babo ning labuad. Ing Dios ikit na king iti mayap. Sinabi ning Dios, gawan taya ing tau kalarawan tamu, agpang king wangis tamu, at pabustan ta lang sumakup karing asan king kadayat malatan, karing ayup king banua, at karing animal, at karing sablang lasip, at karing sablang lelangan a gagapang king babo ning labuad. Ing Dios lelangan ne ing tau kalarawan na. King wangis ning Dios lelangan ne, lalaki at babai lelangan na la. Ing Dios pepanwanan na la at ngana karela, pasipamunga kayu, magpakarakal kayu, katmuan ye ing labuad at kekayu yang supilan. Sakupan yu la ring asan king kadayat malatan, ding ayup king banua, at ding sablang animal a mabibie babo ning labuad. Sinabi na naman ning Dios, lawan yu, babie ku la kekayu ring sablang tanaman a mikakabini atyu babo ning kabilugan a labuad, Ding sablang dutung a mikakabungang makibini king kilub ban maging pamangan yu. Karing sablang animal a mangalyap king labuad, karing sablang mabie lelangan a gagapang babo ning labuad, babie ku la ring sablang sagiwang tanaman bilang pekapamangan da. At ita pin ing mepalyari, ing Dios ikit na ing sablang gewa na, at tune pin iti binang mayap. Dinatang ing bengi at selisyan ning abak ing kanam a aldo. Makanyan lang meyari ing banua at ing labuad at ing eganaganang palamuti ra. King kapitung aldo, ing Dios inari na ing obrang kayang depatan. Pepainawa ya king kapitung aldo king sablang obrang kayang depatan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Salamat, salamat, O Ginu, ing amanu mu ning langit. Salamat pu. Salamat, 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 O Ginu, ing amanu mu ning langit. Salamat pu. King grasya ning Ginu, mipnu ya ing yatu. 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 Purihin ing amanu ning Ginu, mitmung katapatan at kapanaligan, sabla nang depatan, kaluguran na ing hustisya. At ing katapatan, kakanuan ne ing yatu, ing lugud na. King grasya ning Ginu, mipnu ya ing yatu. King grasya ning Ginu, mipnu ya ing yatu. Ing amanu na, banua melalang ya aldo, bulan, batuin, at aliwa pa, ing danum ning dagat. At pati itang atyu king kalalaman titipunan na king metung lugar. King grasya ning Ginu, mipnu ya ing yatu. King grasya ning Ginu, mipnu ya ing yatu. Maligaya ya ing bansa. Alang taung kailangan na lalawan na. Ing grasya ning Ginu, mitmu ya ing yatu. Ing grasya ning Ginu, mitmu ya ing yatu. Ginu yang kekata, kapanayan talasaup at kambilan, maligaya kami, uli na uling lagyu nang banal. Panaligan mi ya, O Ginu, lugud mu kekami sa ipakit anti na ning keka kemanani. Ing grasya ning Ginu, mitmu ya ing yatu. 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 Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O alang anggang Dios a lubus mayupaya, makapagmulala ka king pamaglalang mu king kayausan ampon sintingan ning sabla. Ing mikabus mung balayan a intindian ne sana ing sakripisyu nang Kristong Paskua mi, king katataulian ning panuanan lalu yang makapagmulala king pangalalang ning yatu, kesa king umpisa ning panaun. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Kaybat nang mengapalyari niting sabla, sibukan ne ning Dios i Abraham, ngana kaya, "Abraham, Abraham." "Ati ku keni," nganang mekibat. "Kuanan me ing anak mu," ngana ning Dios. "I Isaac, a kabubugtungan mung anak, a pakamalan mu, at munta ka king labuad ning Moria. Karin, idaun me kaku i Isaac bilang sakripisyung durulukan. Idaun me ketang metung a bunduk a ituru ku keka." Kabangun nang Abraham kanitang kabukasan abak a maranun, mengutud yang dutung para king ain a durulukan. Sidya ne at geyak ing kayang asno, at menulakan yang papunta king lugal a tiru na kaya ning Dios. Tiki na la ring adua karing kayang alipan, ampon i Isaac a anak na. Inyang katlung aldo, sinilangan nang Abraham ing kayang darasnan, at abatsawan ne ing bunduk, e ne binang marayu. Kaybat, sinabi nang Abraham karing kayang alipan, Malakwan kayu keti kambe na ning asno. Kabang aku ampon ining anak ku, sumulung kami karin. Samba kami mu at saka kami magbalik kekayu." I Abraham, kinua na ing dutung para king ain a durulukan. Pepapusan na kang Isaac, at dela na karing sarili nang gamat ing panasus at ing kutsilyu. Kaybat, linakad na la ilang adua. Kabang lalakad la, nganang Isaac kang Abraham a tata na, "Tatang." Mekibat ya, "Nanu ita, anak ku?" At Isaac ngana, "Lawan mu, atin kang panasus ampon dutung. Dapot, nu ya karin ing tupang idaun mung antimong ain a durulukan?" Mekibat ya i Abraham, "Ing Dios ya nang balang munye king tupang idaun antimong ain a durulukan, anak ku." At ilang adua, sinulung lang lalakad. Pangaras da king lugal a tiru ning Dios kaya, i Abraham, mitalakad yang metung a altar karin, at sidya na ing dutung babo ning altar. Kaybat, ginabus ne ing anak nang i Isaac, saka ne binili king altar babo na ning dutung. Telan neng Abraham ing kutsilyu, at inatsat ne ing gamat na, bana neng paten ing anak na. Dapot ing anghel ning Ginu, minaus ya kaya ibat banua. "Abraham, Abraham," ngana. "Ati ku keni," nganang mekibat. "E me bobotanan gamat ing anak," ngana ning anghel. "Ngeni, akilala ku na king atin kang takut king Ginu, uling e me pigkait kaku ing anak mu, ing kabubugtungan mung anak." Minatna ya i Abraham, ikit ne ing metung a tupang lalaki a mikulaput a sagu king masukal. Lepitan neng Abraham, at iya ing kinua nang dinaun antimong ain a durulukan king lugal ning anak na. I Abraham, pemalagyuan neng Yahweh Jireh ing lugal a ita. Inya anggaman ngeni ke sabian karing tau, king bunduk ing Ginu babie yang lingap. Ing anghel ning Ginu, pasibayu neng inaus ibat banua i Abraham, nganang migsalita, "Susumpa ku king kanakung sarili, ing Ginu ya ing magsalita, uling depatan mu iti, uling e me pigkait kanaku ing anak mu, ing kabubugtungan mung anak, balduganan da kang dakal a kalam, at parakalan ku la ring palipi mu, kasing dakal da ring batuin king banua, at ding binutil ning balas king pasigan ning dayat malat. Ding palipi mu, akamtan da la ring pasbul ding siudad ding kasalang da. Ding sablang bansa, mipanuanan la pauli ring palipi mu, uli ning kapamintuan mu kanaku." Ing amanu ning Ginu. Salamat, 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 O Ginu. Ing amanu mu dimdam ya, salamat pu. Salamat, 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 O Ginu. Ing amanu mu dimdam ya, salamat pu. Manalangin tamu. O Dios, a tipa ring sablang sasalpantaya keka, pengaku mu kang Abraham king iya maging ibpa re ring sablang bansa, at ika tuparan mu ing pangakung ta. King kapamilatan ning kamatayan ampon pangasubli nang mebie Kristo, parakalan mu na karin man keti king yatu ing kapulungan a pinili mu. Mabiasa kami sanang matba king aus mu, king kapamilatan ning pamananggap ming matula king yaluk mung bie kekami. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lukluk tamu pu. Pamamasang ibat king libru ning Exodo. Ing Ginu ngana kang Moises, "Bakit kaklis kayung makanyan kaku? Pasulungan mu na la king lakad da ring Israelita. At ika naman, itas me ing tukud mu, at iyatyat me ing gamat mu king babo ning dayat malat, at sagsagan me ban ding Israelita midalan la king gabun a malangi king libutad ning dayat malat. Aku naman, lalu ku lang pasyasan a pusu ring tau Ehipto, balang tagal karela. King anti kanyan, akwa kung mipaligayan king kapamilatan ning Paraon ampo ning kabilugan nang ehersito, ding karo nang panggera at ding sundalus na a pakasake kareti. At potang ikwa ku neng adaig a sikanan ning Paraon ampon ding karo nang panggera at sundalus a pakasake kareti, ding tau Ehipto akilala ra king aku pin ing Ginu." Kaybat, ing anghel ning Ginu a makauna karing kawal ning Israel, minalis yang lugal at minta ya king kagulutan da. Ing balamu a sias a biga a makauna karela, minalis yang lugal. Minta ya king kagulutan da, at karin ya migdatun. Migpalibutad ya pilatan ding kawal ning Ehipto at ding kawal ning Israel. Dapot meralumdum ya ngeni ing biga, at ing bengi ikwa nang milabas. E ra ikwang mikanlapitan ding aduang ehersito kabukas. I Moises, inatyat ne kanita ing gamat na babo ning dayat malat. Ing Ginu sepulan ne ing dayat malat king kapamilatan ning masikan a angin ibat king aslagan kabukas. At ing dayat malat, milyari yang gabun a malangi. Inyang misagsag makanyan ing danum, ding Israelita midalan la babo ning gabun a malangi, libutad ning dayat malat. Kabang ing danum, antimo waring pader king banda rang wanan at king banda rang kaili. Ding tau Ehipto, tinagal la king kagulutan da ring Israelita, ding sablang kabayu ning Paraon, ding karo nang panggera, at ding sundalus na a pakasake kareti, tinultul la karela libutad ning dayat malat. Inyang munang sumala, ing Ginu bitsawan ne ibat king balamu a sias api at biga ing ehersito ra ding tau Ehipto, at linigalig na la king lawe na. Mikabit-kabit la parulang ding karong panggera at halus e la misulung. Inya sinabi ra kanita ring tau Ehipto, "Tara, matras tana karing Israelita, uling ing Ginu ya ing makipamuk para karela laban karing tau Ehipto." "Iyatyat mi ing gamat mu babo ning dayat malat," ngana ning Ginu kang Moises. "Ban ing danum magsukubli karing tau Ehipto at karing karu nang panggera, ampong karing sundalus dang pakasake kareti." I Moises, inatyat ne ing gamat na babo ning dayat malat, at kabang saslag ya ing aldo, ing dayat malat migbalik king sadyang lelaman na. Ding tau Ehipto, kasalukuyan dang tatakas libutad ning dayat malat, inyang ing Ginu, bilusuk na la libutad na niti. King pamagsakubli ning danum, limbug la ring karung panggera at ding sundalus nang pakasake karu ning kabilugan nang ehersito ning Paraon, at tinultul karing Israelita libutad ning dayat malat. Metung man karela alang mitagan. Dapot ding Israelita, ikwa ra nang mekadalakit king dayat malat babo ning gabun a malangi. Kabang ing danum antimo waring pader king banda rang wanan at king banda rang kaili. King aldo a ita, ing Ginu linigtas ne karing tau Ehipto ing Israel, at ing Israel, ikit na la ring bangkera ding tau Ehipto, pakapase la king pasigan ning dayat malat. Siksyan ning Israel ing maragul a upayang pepatangal ning Ginu laban karing tau Ehipto. At ing balen, miyatdanan yang takut king Ginu. Binili ra king Ginu at kang Moises a talasuyu na ing kapaniwalan da. Kanita re ginale di Moises at ding Israelita iting dalit bilang parangal king Ginu. Dalitanan ke ing Ginu, uling migtagumpe yang mitmung kaligayan, ing kabayu at ing makasake, inugse na la king kadayat malatan. Ing amanu ning Ginu. Salamat, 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 O Ginu. Ing amanu mu dinan ya, salamat pu. Salamat, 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 O Ginu. Ing amanu mu dinan ya, salamat pu. Dalitan taya ing Ginu, tagumpe na e mu nanu. Dalitan taya ing Ginu, tagumpe na e mu nanu. Dalitan taya ing Ginu, tagumpe na e mu nanu. Dalitan taya ing Ginu, tagumpe na e mu nanu. Pagkanta ke ing Ginu uling king pamakilaban, mikamit yang tagumpe ding kabayu at ding karela pakasake. King dagat na la inugse ning Ginu ya ing mayupaya. Ing agapaglualu ya miligtas kaku, ya ing kakung Dios at kaku yang purian. Ya ing Dios ning makatua ku king bekul a pagkanta keng kapurian. Mengarian Guerrero ing Ginu, Ginu ing lagyu na, ding sundalus ning Ehipto at ding karung panggera na, ampong ding mayap diling opisyal na melumud la. Inyang pepalbun na la ning Ginu king dagat da ring timbul. Tikpan na la ning maragul a alon ning dagat, anting batu limbug lang agad king kalalaman. Ing gamat mung wanan, O Ginu, makasdan ing upaya na sablang kalaban, panaspakan na la. Tikimun linub at pinili king kekang bunduk, king lugar, O Ginu, a pinili mu kekang tuknangan, king bukud templo, telakad da ring kekang gamat. Ika, O Ginu, ing magari king kapilan pa man. Dalitan taya ing Ginu, tagumpe na e mu nanu. Dalitan taya ing Ginu, tagumpe na e mu nanu. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, Anggaman king aldo iti atatalangalan mi la ring makapagbulala mung mala a depatan mu kanita pang minunang panaun. Kanitang misan linigtas me ing metung a bansa king pangayalipan, at ngeni yayampang mu ing kaligtasan a ita karing sablang tau king kapamilatan ning binyag. Mananu na sanang ding sablang tau keti king yatu, kaptan da la man ding makapasubaling kalam a pengaku mu karing palibi nang Abraham a banal a kapulungan ning Dios. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lukluk tamu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Pablasang ngeni ing miglalang keka ing maging esposo mu. Ing lagyu na Ginung Mayupayang Tutu. Ing manatbus keka yapin ing Banal ning Israel. Mayayaus yang Dios ning kabilugan a yatu. Wa, katulad ning metung a babaing kayanakan a pepainggulutan ning asawa na at mibabad king palyasa, ing Ginu ausan na kang magbalik. Asakwil ne wari ning metung a lalaki ing meging kabangal na nang katawan ibat pa king kayang kayanakan. Asakwil ne wari king tutu pin pepainggulutan da king sinaugling pinandit. Dapot kambe ning maragul a lugud, kukuanan da kang pasibayu. Pawi ning labis a kamua, saglit da kang tebugan. Dapot king alang kupas a lugud, kelunusan da ka. Ngana ning Ginu a Talapangabus mu. Nung makananu ku kanitang panaun nang Noe, makanyan ku naman ngeni. Nung makananung kanita, simpa ku king e na ku padalang albu king babo ning labuad, katulad ning kanitang panaun nang Noe. Makanyan kung susumpa ngeni king e na ku mimua keka, at e ra na ka pangamuanan at balan king parusa. Uling malis la man lunggal ding bunduk, mangawala la man ding bunduk-bundukan, dapot ing lugud ku keka e na dumayu keka kapilan man. Ni e ya mawala kapilan man ing kasunduan ning kapayapan a pitangnuanan tamu. Nganang sasabi ning Ginung mapaglunus keka. Kulang palad a lelangan, darapulpulan ning sigwa, ditman e mipatulan, lawan mu, kanaku lang itampuk karing karbung ku ring batu mung mialiwa aspe, at ding pundasyun mu itampak ku la karin king safiro. Ding pitatanduanan babo ring pader mu, makapal gawan ku lang rubi. Ding pasbul mu gawan ku lang kristal, at ding bakud mu gamitanan ku lang batung mangamal. Ding sablang anak mung lalaki, ituru na la ning Ginu, at ing maragul a kanawan kamtan da ring anak mu. Mitatagan ka talakad babo ning katuliran, mirayu ka king pangayalipus ta. Ala na kang nanumang sukat pitakutan, uling nanumang sukat pangilabutan, kapilan man e na lumapit keka. Ing amanu ning Ginu. Salamat, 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 O Ginu. Ing amanu mu dindang ya, salamat. Manalangin tamu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, paligayan me ing lagyu mu king kapamilatan ning pamiparakal king banal a kapulungan a pinili mu. Antimo ing pangaku mu kanita pang minunang panaun. Antimong kayablasan ning kapanaligan da, atangalan mi sana king banal a kapulungan mu ing pangatupad ning pangaku mu. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lukluk tamu pu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ing Ginu ngana pang magsalita, "Mie kayu keni, lumapit kayu king danum, ikayung sablang kakau. Agyang ala kayung pera, mie kayu keni. Mie kayu keni, ikayung alang pera. Sali kayung trigo at mangan kayu. Uwa, mie kayu keni, minum kayung alak ampong gatas. Ala kayung sukat bayaran, libre ngan. Bakit pa'y gastus kayu king e makakabsi, at gastusan yu la ring penakitan yu karing bage a e makapaldan? Makiramdam kayu, makiramdam kayu king sasabian ku, at makapangan kayung masalese. Mipaldan kayung mangan king manganyaman a pamangan. Tingiran yu ku, lumapit kayu kanaku. Pakiramdaman yu ining sasabian ku, ban lumbayan ing bie yu. Kambe yu mitatag kung kasunduan a alang kapupusan a manalumpakan karing kalam a mipangaku kang David. Lawan yu nung makananu kaming gewa, anting metung a saksi karing mayayaliwang bansa, metung a pamuntuk at talapanibala da ring balen. Makanyan yeng ausan lumapit ing metung a bansang e yu pa bitasang kilala. Deting taung e yu pa kakilala, miralapan lang lumapit kekayu. Alang-alang king Ginung Dios yu, uling ing Banal ning Israel, dininan na kayung dangal ampong ligaya. Pagdalupan ye ing Ginu, kabang malyari ya pang atuklasan. Maus kayu kaya, kabang atyu pa king malapit. Painggulutan na na sana ning taung marok ing marok nang kayasalan, at ing taung marok a lub, itang babalakan na. Bustan yeng magbalik a lub king Ginu, a makasadyang lumuyus kaya, king Dios tamu, a malam a lub mamatawad. Uling ding isipan ku, e ra la kalupa ring isipan yu. Ding kakung daklat, e ra la kalupa ring daklat yu. Ing Ginu ya ing magsalita, uwa, nung makananu ya katas ing banua king labuad, makanyan la katas ding daklat ku karing daklat yu, ding isipan ku karing isipan yu. Uwa, nung makananu ing uran ampo ing niebe, mananabu ibat banua at e magbalik kari. Anggang ing e ra kayu adiligan ning gabun a sese iti at apalabung karing tanaman a mamunga. Ban mikabining ayaksi ning ortelanu at gawan dang tinape a pangabiayan ding tau. Makanyan mu naman e magbalik basyu kanaku Ing amanung manibatan king asbuk ku, a e na mu sana atuparan ing kaburian ku. At ikayung pakiabutan itang pake ning pamitubud ku. Ing amanu ning Ginu. Salamat, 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 O Ginu. Ing amanu mu dimdam ya, salamat mu. Salamat, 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 O Ginu. Ing amanu mu dimdam ya, salamat mu. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, a bukud mung panaligan ing meto yatu, king kapamilatan ning pamanaral da ring propeta mu, pepakilala mu la ring misteryu a pagmasusyan mi ngening kabengyan. Saupan mu kaming manatiling tapat a kapulungan mu, uling bukud mung king kapamilatan ning pasiwala mu kekami, karin kami malyaring sumulung king kayapan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lukluk tamu pu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Baruc. Makiramdam ka, Israel, karing kautusan a bibie-bie. Damdam ka at pag-aralan mu ing ulaga ning beluan. Israel, bakit pin atiu ka ngeni king labuad ding kasalang mu? Tutua nang tutua king labuad da ring dayuan. Miyayawa wari king dungis da ring mete, kabilang na wari karing durulung king Sheol. Ing sangkan ya te aliwa, nune ing pamainggulut mu king suybul ning kabiasnan. Nung tinuntun ka mu sana king dalan ning Dios, sana ikwa mung mibie-bie king kapayapan a e mapupus. Pag-aralan mu nung nukarin malyaring matuklas ing kabiasnan, ing sikanan, ing pamanalastas, nung nukarin atyu ing kekaban da ring aldo, nung nukarin ing bie, ing sulu ring mata, at nung nukarin mandatila ing kapayapan. Dapot ninu na mu pin ing makatuklas king karinan na, at ninu na ing mekalub king kayang simpanan pibandian? Dapot itang mekibaluan king sabla-sabla ya ing makibalu kaya, at ikwa neng atuklasan pekibaluan king sariling kaisipan na. Ya itang menye tetagan a alang angga king labuad, at kipmuan ne karing animal a makibitis a tsapat. Ya itang padalang sala at iti miraras. Ya ing mamaus king sala bang magbalik, at iti migagalgal mamintu kaya. Ding batuin saslag lang mitmung ningning king oras a mitakda karela. Nung ila ausan na la, makibat la, atiu kami keni. Masaya lang babie ningning alang angga king karelang miglalang. Iti pin ya ing Dios mi. Alang aliwang apakisimpara kaya. Ya ing tatalan king sablang kabiasnan, at keya yang dewakan kaniti ing talasuyu nang i Jacob, i Israel a bina nang pakamalan. Makanyan neng dininan dalan linto keti king labuad, at makisalamuha busal da ring tau ing kabiasnan. Ya ing libru ding kautusan ning Dios, ing batas a mipairal kapilanman. Ding tutupad kaya mie la, ding painggulut kaya manga mate la. Magbalik na ka, Jacob, at kaulan me. King kayang aslag, lumakad ka king sala. E mu babie king aliwa ing dangal mu, at ding katuliran mu king bansang e mu kabaluan. Israel, mapalad tamu. Uling ing makaligaya king Dios, milantad kekatamu. Ing amanu ning Ginu. Salamat, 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 O Ginu, ing amanu. kaladua, ing tuntunan ning Ginu matatag ya. Ing taung alang balung kabiasnan, pabie na. Kautusan ning Ginu matulid la, king pusu ning tutupad karela babie lang tula. Ing yuyutus ning Ginu malino, babie sala karing mata. Ing takut ning Ginu dalise, at manatili kapilan pa man. Pingatul ning Ginu kawalang katapusan, at makatuliran la ngan. Pupurian nang maigit pa king gintu, maigit pa king dalise diling gintu. Ding amanu na maigit la yumu kesa king pulun-pulunan, maigit pa king pulun panilang kayakwa-yakwan. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, palabungan me ing banal a kapulungan mu king pamanyaus mu karing sablang tau king kaligtasan. Pakiramdaman mu ing panalangin mi, at ingatan mu lang parati ring inaus mung melinis king binyag. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Ezekiel. Ing amanu ning Ginung miras kanaku, antimo ing makatuki. Anak ning tau, ding galame ning bale nang Israel, sadya lang manuknangan king sarili rang labuad. Dapot, dingisan de iti king karelang pamibiebie at king karelang dapat. Inya pin, bignus ku karela ing mua ku, pauli ning dayang silwak da king karelang labuad, at pauli ning dingisan de karing karelang makapandiring idolo. Kinalat ku la karing bansa, at simbulat ku la karing balen a mangarayu. Inatulan ku la agpang king pangaintuliran ning karelang inasal at ning karelang dapat. At ngeni, lepastanganan de ing kanakung banal a lagyu karing bansang karelang disan. Inya sat ding tau ngarang sasabi tungkul karela, "Deti, ila pin ding memalen ning Ginu. Mengatabi la king kayang labuad, miyugse la karing aliwang bansa." Dapot, pigmasakit mi ing banal kung lagyu, a lepastanganan na ning bale nang Israel, karing bansang karelang disan. Inya pin, sabian mu king metung bale ning Israel, ing Ginung Dios sasabian na ini, "Daraptan ku ini, e alang-alang kekayu, nune alang-alang king banal kung lagyu. Ale ko yu dangal, busal da ring bansang keugsyanan yu. Ipakilala ku ing kabanalan ning lagyu kung maula, a milako dangal, busal da ring bansa, at kekayung lepastanganan, busal da. At ding bansa, akua rang akilala king aku ing Ginu. Ing Ginung Dios ya ing magsalita, potang ihayag ku ing kabanalan ku king mismung akakit da king kapamilatan yu. Kanita ra kayu anguan karing bansa, at tipunan da kayu ngan ibat karing sablang balen da ring dayuan, at iyuli ra kayu king sarili yung labuad. Itubtub ku kekayu ing danum a malinis, at ikayu ngan luminis kayu. Linisan da kayu king sablang dungis yu, at karing sablang makapandiring idolo yu. Dinan da kayung bayung pusu, at ibili mi kekayu ing bayung espiritu. Ilako mi ing pusung batu karing katawan yu, at dinan da kayung metung a pusung malambut. Itubtub ke kekayu ing espiritu ku, at gawan da kayung mapamintu karing kautusan ku, at mabiasang tupad mipmung katapatan karing tuntunan ku. Manuknangan kayu king labuad a binye ku karing pipumpunan yu. Maging balen da kayu, at aku maging Dios yu na ku man." Ing amanu ning Ginu. Salamat, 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 O Ginu. Dinaman mu ring damya, salamat ku. Salamat, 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 O Ginu. banua ku. Mau ya king Dios ing kaladua ku, king Dios na ning bie ku. Kapilan ku kaya akuang milub king templo, ban sumawang minum king arapan ning Dios? Masaspak ya ing salu ku neng agaganaka ku. Ing milabas a aldo, nung makananu kung papunta king makapagmulala tabernakulo, king bale ning Dios, karin ku paintulu, busal ning kulyo at kapasalamatan ning masaya. Ipababal mu ing sala mu ampo ning katutuan mu, ban ila ring mantabe kanaku at tairan da ku king banal a bunduk mu, king lugal a pakasautan mu. Kanita manik ku king altar ning Dios, a babie tula king kayanakan ku. Pasalamatan da ka, O Dios, O Dios, a kakung Dios, purian da ka kambe ning lira. Kalupa ning usang manintun king mabie, danum makanyan da kang pagtulapan, O Ginung Dios ning kaladua ku. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ibpa mi, Tiru mu kami king matua ampon king bayung tipan, ing pagmasusyan mi ya iting misteryo ning kaligtasan. Saupan mu kaming makatalastas king maragul a lugud mu kekami, ing ganakang pepakit mu patagan na sanang lalu ing pamanalig mi king paintungul king pakalulu mu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Paluban taya pu't tangalan ing Ginung sinubling mebie. Malyari tamung makiabe karing cellphone tamu. In excelsis Deo. Ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Ikang milalako king kasalanan ning yatu, tanggapan mu ing dalangin mi. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, pepasalan me iting kabengian king linang nang Kristong sinubling mebie. Papanatilian mu ing espiritu ning pangapenganak karing bayung galame ning pamilya mu. Gawan mu lang tapat mung talasuyu, lubus mibayu kaladua ampon katawan. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Lukluk tamu pu. Pamamasang ibat king sulat nang Apostol Pablo king kapulungan karing Roma. Magkagalang a kalingwan yu na king kanitang mengabinyag tamu at miyagum kang Kristo Jesus, mengabinyag tamu at miyagum king kayang kamatayan? King aliwang pangasabi, kanitang mengabinyag tamu, miyagum tamu king kayang kamatayan, at mikutkut tamu kambe na. Ban kanita, nung makananu yang mipasublian mebie i Kristo king kapamilatan ning maulang upaya ning Ibpa, makanyan tamu naman mie king metung a bayung bie. Nung miyagum tamu kang Kristo king kamatayan a kalupa ning kaya, pihu tamu namang miyagum kaya king kayang pangasubling mebie. Balu tamung masala king ing sadya tamung pangatau, mipaku na king krus kambe na. Ban siran ya itang katawan a makasalanan, at ba tamung mayangu king pangayalipan king kasalanan. Uling ing tau mete na, mikalabyus ne king upaya ning kasalanan. Dapot paniwalan tamu king nung mete tamu kambe nang Kristo, subli tamu naman mie kambe na. Balu tamu king i Kristo, king kayang pangasubling mebie, e ne mate pasibayu kapilanman. Ala neng upaya kaya ing kamatayan. Kanitang mete ya, mete ya king kasalanan misan mu at para king sabla. Inya ing bie a kayang ikabibie ngeni, pamibiebie ya kambe ning Dios. Inya, ikayu man, ibilang yu nang mete na king kasalanan ing kekayung sarili. Dapot mabibie kambe ning Dios, kagum nang Kristo Jesus. Ing amanu ning Ginu. Salamat, salamat. Talakad tamu pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti murin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, Kalabas ning Sabat, inyang bandang ganing aldo ning mumuna nang aldo ning parminggu, i Mariang tau Magdala ampo ning metung pang Maria, minta lang dinalo king kutkutan nang Jesus. Kabud-abud, mika masikan a ayun, ampat ing anghel ning Ginu tinipa ya ibat banua, at peparagus neng leko ing takap ning kutkutan, saka ne liklukan iti. Ing lupa na maslag yang antimong kildap, at ing barung makaba a susulud na maputi yang anti ing niebe. Ding guardia menigalgal la king takut, king pangatakutan dang e mu nanu inyang ikit de, mengabulagta la, balamu wari mistula lang bangke. Dapot ing anghel migsalita ya at ngana karing babai, "E kayu mitatakutan. Balu ku panintunan ye i Jesus a pinaku ra king krus. Ala na yu keti, uling sinubli neng mebie, antimo ing sinabi na kanita pa. Meko keni, lawan ye ing pibilianan da keya. Kaybat marapal yu lang puntalan ding keyang alagad at ibalita yu karela, sinubli neng mebie at ngeni muna ne kekayu. Dasnan yu ne karin Galilea, karin ye pakikitan. E yu kakalingwan ing sinabi kung iti." Miayu ing takut da at ing maragul a tula ring babai, agad-agad lang meko king kutkutan at milai la ban pamalitanan da la ring alagad. Kabud-abud, atyu sasalubung karela i Jesus at ngana karela, "Kapayapan." Ding banal babai linapit la keya, at siniklod la't simban de, at pengaul de bitis. Sinabi nang Jesus kanita karela, "E kayu tatakut. Sulung, munta kayu karing kapatad ku at sabian yu karela ing sukat lang munta Galilea. Akit da ku karin." Ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekongan. Mayap a bengi pu. Masayang Pasku. Masayang Pasku. Tera ku rin pakibatan yata. Happy Easter! Happy Easter! Apa ita, masikan ya, palakpakan taya pu ing Ginung sinubling mebie. Ketang minuna kung bati kekayu, mekibat kayu, mayap a bengi. Ketang kadua, mikelangan kayu. Pero ketang katlu, masayang-masaya, mekibat kayu. Ketang kadua, ot mikelangan kayu, e wari pu Pasku ngeni. Ale? Ing Pasku pu kasi adua ya. Balu taya ngan ini, ing mas kilala tang Pasku, ya pin itang ating Christmas tree. Ne pu. Ngeni, ing ating krus. Makanyan mu naman, ing kilala tang Pasku, ing minuna, ya pin pu ing atin pung lalabangan. Ngeni, ating kutkutan, ne pu, ing penibatan na. Nung karin pu ketang mumunang Pasku o Holy Night, ngeni pu, Alleluia. O, ita ing kakanta tamu. Nung ketang minunang Pasku, ing Paskung pangabait, atin pung ausan tamu pung tula, mas bigit yang tula ing pangasubling mebie kasi agampanan na. Mengabus ne kekatamu, akabus na na katamu ibat king kasalanan at king kamatayan. Ya pin kening ebanghelyung dimdam tamu ngeni, mekad ining sasabian na. Ana nining anghel, dening aduang babai, atagmuan ding anghel, at makapagmulala ing milyari. Batu yang maragul, midayu ya. At kaybat, pepakit ne karela ing kayang meging libingan, ne pu. King ebanghelyu nang San Juan, sasabian na kekatamu, pakatuklip na ing linen, pakatuklip na ngan ing eganagana. Istung mituklip na ing eganagana, nanung buri nang sabian? Yari na, ne? Mengari mu pu keng metung a party, medyu miyantala ka bayu dinta, karasaras mu, makatuklip no re lamesa. Tumpak-tumpak no re bangku. At kaybat, ala nang makain tau, nang buri sabian, yari na. Nung datang ka keni king pisamban, pota pung mga 1:30 ning ganing aldo, makipagbihilya ku nga mu, nang pakibat na keka. Yari na, makatuklip na ngan ing eganagana, maralumdum na. Kaluguran kung kapatad, o ining Easter, o ini pu ing pamanyubli nang mebie ning Ginu tang Jesucristo, mituklip na ngan ing milabas. Biernes Santo, makatuklip ne yan, ne pu. Kamatayan king krus, mituklip ne naman. Ing kera tamu pung sakripisyo, mituklip na naman. Pero, nanu ing bayu? O ining bayung bie pagkalub na ning Apung Ginu kekatamu? Ing bie maslag. Yapin pu atin tang kandila. Ne pung kasanting itang kekatamung image nandin. Eganaganang kandila keni kilub ning pisamban, ibat ya mu king metung a sala. Yapin pu ing Sirio Pascual. At ninu ining Paschal candle a ini? Jesus himself as the true light, ne pu. Pero itamu ngan, miyaslagan tamu. At ing karalumduman, mituklip. Kaluguran kung kapatad, very symbolical, a sasabian na, pati ing kasalanan, mituklip keng Apung Ginu. Potang pati ing kamatayan, mituklip mu naman keng Apung Ginu. Ta potang ala nong akarapat, uling at ne pu king kasikan a kasikan ing Ginung Jesus, e wari neng kai, potang ing maglolo, kaybat ing babai, matas ya personalidad, masikan ya personalidad, potang paksabian na ne, menuklip ya. Ara reng aliwa, mechopi ya ngara, ne pu. So, makanyan mu naman, mengachopi na ngan ing eganaganang yan, mengatuklip na ngan uling mengibabo ne ing pamanyubling mie. Mengibabo na ing bie kesa keng kamatayan. Mengibabo na ing sala kesa keng karalumduman. Mengibabo ne pu ing kabanalan, lalam na ing kasalanan, ne pu. Kaluguran kung kapatad, o ini ing mayap nang balita, o ini ing pagmasusyan tamu ngeni, the Feast of All Feasts. Yapin pu ing kayang pamanyubling mebie. Pasku da ring sablang Pasku. Anya pin, kaniting bengi tumula tamu, magsaya tamu, aleluya ing kanta tamu, uling ing Ginung Jesus, menagumpe ne. Napun pu, e ku man piadyan, detang mekasimba, ot kabira-bira, ing paring mataba, pagaga ya pala, ne? O ita, mig-viral ne na naman, taba, e, di na naman kanyan, ne? Atsu ne naman ini. So, ita pung metung a paring kaluguran ya mung Norman, ngana kaku, "Di ku kaya 'to, ikaw na," ngana kaku, ne pu. At nga pung mekibat kaya, "O, pasensya na, kapagaga ya ing paring mataba," ngaku. Pero kabang pauli ku pu keni, ibat ku pu keta kekami, ngaku keng sarili ku, "Ikaw na." Liwa ya ku. Ikaw na. Ne? Biru mu, simbut na ngan ing egana-gana, nanu ing kayang panlaban, ngaku pin pu kekayu napun, ining buung parminggu ngeni, ing lugud na. Ikaw na. At alang sumambut king lugud na ning Apung Ginu. Nya tutu ya pu itang kasebian, e wari, love conquers all. Egana-gana. Ang kasalanan ka, masambut ka keng lugud. Kamatayan ka, masambut ka keng lugud. Karokan ka, masambut ka keng lugud, lakwas na keng lugud na ning Apung Ginu. Kaya, Lord, sinubling mebie, ikaw na, ne pu. Ing tagumpe na, tagumpe tamu. Ing keyang pamanyubling mebie, pigkalub ne kekatamu ing bayung bie at ing bie alang angga. Amen. Atyu tana pu ngeni king katlung dake niting kapagmasusyan, ing liturhiya dikil king binyag. Ing katimawan ing kapulungan mu at tinampat mu ing kau ra karin king ilang. Kambe ning danum ning propeta mu, pemalita ra king sabla ing kapagnasan mung mitatag bayung kasunduan king tau. King kapamilatan ning danum a mipabanalan kang Kristo king Jordan, binayu mu ing makasalanan ming pangatau king danum a babie bayung pangabait. Papalyarian mu sanang king iting danum, paganakan na ing pangabinyag mi, at paintulut mung arakayanan mi la king tula ring kapatad ming mebinyag king misteryo ning pangakabus. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kaluguran kung kapatad kang Kristo, itamu man mikutkut tamu kambe nang Kristo king binyag ban kambe na mibangun tamu king panibayung bie. Ngening miganap na ing kapagmasusyan ning Kuaresma, ibayu ta lang miuman ding pangakung miyapse kanitang mebinyag tamu. Inyang sikwil ta i Satanas, at pengaku tamung sumuyung tapat kang Kristo king keyang banal a kapulungan Katolika. Pakisadya yu pu pasibayu ring kandila yu. Karin balang kutang ku pu kekayu ing pakibat yu, opu, sasakwil ku. Opu, sasakwil ku. Kapatad, sasakwil yu ing kasalanan, ba kayung mie king katimawan ding anak ning Dios. Opu, sasakwil ku. Sakwil yu ing pamanamuyut ning dewakan, ampon paimburisan yu ing pamagari ning kasalanan. Opu, sasakwil ku at paimburisan. Sasakwil ye i Satanas a ibpa ning kasalanan ampon prinsipi ning karalumduman. Opu, sasakwil ke. Ing pakibat yu pu, opu, sasalpantaya ku. Opu, sasalpantaya ku. Sasalpantaya kayu king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon king labuad. Opu, sasalpantaya ku. Sasalpantaya kayu kang Jesucristo, ing Anak nang bugtung a Ginu tamu, mibait kang nuan na Mariang Virgen, mipaku king krus, mete at mikutkut. Sinubling mebie at ngeni makalukluk king wanan ning Ibpa. Opu, sasalpantaya ku. Sasalpantaya kayu king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad ding kasalanan, king pangasubli nang mie ning katawan at king bie alang angga. Opu, sasalpantaya ku. Duku ko pu, O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, pigkalaman na katamung panibayung pangabait king danum ampon king Banal a Espiritu at pepatawaran ding sabla tamung kasalanan. Papanatilian na katamu naman sana king katapatan kang Jesucristong Ginu tamu, mangga man king alang angga. Amen. Manalangin tamu king Ibpa ning Ginu tamung sinubling mebie, ban para kekatamu, ing pangasubling mie mangabaldugan bayung pamibie-bie king kasalpantayanan at kapanaligan, king maragul nang pakalulu ampon lugud. Itangan pu, Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para karing sablang Kristiano, ban itang migligtas karing Hebreo ketang pangalipan da Egipto, iligtas ne naman ing balayan na king panyalipan king kasalanan. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para karing mamuntukan tamu at para king bansa tamu. Ban kanita, kabang susulung tamu naman king kametungan ampong pamagsarili, sumulung tamu naman king kasalpantayanang Kristiano. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para karing sablang atyu king sakit at karing daralan kapagsubukan, ban nang apakilala karelang Kristo, king ing kasakitan ampong pamaylasa king krus, painturu king ligaya ning pangasubling mie, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para kaniting balen, ban ing Kristong sinubling mebie, mie ya karing pusu tamu, at papanatilian na katamung makayagum king lugud na. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. O Ginu ming Jesucristo, king binyag linabas kami king kamatayan a espiritual kambe mu, at sinubling miyuman king panibayung bie. King kapamilatan na sana ning mayap nang alimbawa ning pamibie-bie ming Kristiano, asopan da ka sanang tumipun king meto ketawan king kayarian mu, ban kanita ikami ngan mirakayanan kami king ligaya mu, mangga man king alang angga. Amen. Tinggap ne ing tinape, ayampang mi keka, tinape bunga ning gabun. Mipuri ka, Ginung Dios king meto sikluban, uli ning kekang kayapan. Tinggap ne iting alak, ayampang mi keka, alak ibat karing ubas. Mipuri ya ing Dios kapilan man, uli ning keyang kayapan. Ibie tala kaya ing ain ning daman tamu, ing kekatang sablang dapatan kapagnasan. Mipuri ka, Ginung Dios king meto sikluban, uli ning kekang kayapan. Tinggap ne iting alak, ayampang mi keka, alak ibat karing ubas. Mipuri ya ing Dios kapilan man, uli ning keyang kayapan. Ibie tala kaya ing ain ning daman tamu, ing kekatang sablang dapatan kapagnasan. Ibie tala kaya. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampong ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. Manalangin tamu. O Dios a maganakang Ibpa mi, tanggapan mu ing panalangin ning banal a kapulungan mu, kambe ring yampang nang ain ning sakripisyu, kambe ning kasaupan mu iti sanang misteryu ning pangakabus mi, a inumpisa mi nang pigmasusyan king Eukaristia, yatad na kami king pamipakayap ning bie alang angga. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, O Ginu, lalung-lalu na kaniting kabengian a i Kristong Paskua mi, miyain ya. Ampat ya ing tune Kordero, milalako king kasalanan ning yatu, a king pangamate na king krus, linupig na ing kamatayan mi, at king pangasubli nang mebie, sibli na naman ing bie mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit kami king ligaya mu, alang tuknang ngami ngan kakanta. Banal, banal, banal ka, Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu king kekang ligaya. Ika pin ing banal, o Ibpa, ing meto lelangan matampa na kang pupurian, uling king kapamilatan ning Anak mu, i Jesucristong Ginu mi, at king upaya ning Banal a Espiritu, pagkalaman mu keng bie ing sabla, layun pabanalan mu. Ala kang tuknang mititipun king banal a kapulungan mu, ban kanita manibat king kayaslag ning aldo anggana king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya king ikaligaya mu. Uli nita, o Ginu, kaniting kabanal-banalan a kabengian, pagmasusyan mi ya ing maligayang pangasubli nang mebie ning Anak mu, at mitutula king mayupaya nang tagumpe babo ning kamatayan. Inya ngeni, ngaming mapakumbabang manalangin, uli nita, o Ibpa, ipanigapu mi pagkalub ampon pabanal mu la king Espiritu mu reting ain a darala ampon daraun mi keka, ban magawa lang katawan ampon daya ning Anak mung Jesucristong Ginu mi a menabilin kekami king pagmasusyan mi la reting banal a misteryo. Atatandanan mi pa, kanitang benging mipagtaksilan ya kinua neng tinape, pepasalamatan na ka't pinuri, pirasu neng tinape, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at mangan ko kaniti. Uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka't pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at minum ko kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ding kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Ing kamatayan mu linugit mu, ing kamatayan mi, ing pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi, Ginu Jesus, maligaya kekami, ing wakas. Aleluya. Inya ngeni ing kaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing makaligtas nang pamailas ampon kamatayan ning Anak mu, ing maligayang pangasubli nang mebie, at ing pamaitas na banua, layun makasadyang salubung king kadua nang panyatang. Daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie ampon banal a sakripisyu. Balikdan meng mitmung pakalulu ing ain ning banal a kapulungan mu at kilalanan me ing midaun king bie na, pauli ning sakripisyu ning kamatayan a birian mu kaming misut keka. Pagkalam mu sana king ikaming mipasiknangan king katawan ampon daya ning Anak mu, ing mipakapnuan kami king banal nang Espiritu at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawa na kami sanang maging metung mung alang anggang daun keka at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding banal mu. Muna, kambe nang nuan a Mariang Virgen, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol at maligaya mung martir, kambe nang San Ignacio ning Loyola at ding sablang banal, pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan alang patanat king arapan mu. O Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, pasulungan ing kapayapan ampon kaligtasan ding sabla king mabilug a yatu. Pasiknangan me sana king kasalpantayanan ampon lugud ing banal a kapulungan mu a kasalukuyan maglakbe keti king yatu. Kambe ning talasuyu mu i Leo ing Papa mi, at i Florentino ing Arsobispo mi, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang obispo, pari ampon diakono, ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu at ding sablang taung peyatbus mu king Anak mu. O mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman ing panalangin niting pamilyang pinulung mung talakad arapan mu. Kaniting maligayang kabengian ning pangasubli nang mebie Kristong Ginu king tune nang katawan, pakaluluan mu la mangatipunan ding sabla mung anak nu la pa man makasaup. Ding kapatad ming meangu na bie at ding sablang keka mematula ampon memunna keti king yatu, malugud mu la sanang tanggapan king kayarian mu. A nung nukarin kami manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga. King kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Anting metung a familia, maus ta king malugud a Ibpa king panalangin tiru ning Ginu. Ikabus mu kami king sablang marok, ipamalugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan ampon pagsadyan ming panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya manggaman king alang angga. O Dios a Ibpa ming Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan ampon pisanmetungan agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimu. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Peace be with you. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Dapot yagkas ke ing amanu mu, kumayap na ku, kumayap na ku. Dapot yagkas ke ing amanu mu, kumayap na ku, kumayap na ku. Katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa pisadsad angga king bie alang angga. Amen. Ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Tayo'y magsaya at magalak. Magpasalamat kayo sa Panginoon, purihin siya, kanyang gala'y walang hanggan. Sabihin ng sambayanan ng Israel, walang hanggang kanyang awa. Kanang kamay ng Diyos sa kihumanga, ang bisig niya sa kinang tagapagtanggol. Ako'y hindi mapapahamak kailanman. Ipahayag ko luwalhati niya. Panginoon. Soul of Christ, sanctify me. Body of Christ, save me. Water from the side of Christ, wash me. Passion of Christ, give me strength. Hear me, Jesus. Hide me in thy wounds that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever. Hear me, Jesus. Hide me in thy wounds that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, katmuan mu kami king Espiritu ning lugud mu, apagmasusyan mi na ing makaligtas a misteryu ning kamatayan ampon pangasubli nang mebie ning Anak mu. At mesese kami at mengabiayan karing sakramentu mu, pisan metungan mu kami king kapayapan ampon lugud. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Misanan namu pu ing pamipasalamat karen pung e gana-ganang mepagal, sinaup, migmalasakit, at ginastus karing kekatamu pung kapagmasusyan, magumpisa niyang Ash Wednesday, angga na pu ngeni pung Kuaresma, ngening Malerdo, dakal pung dakal a dakal a salamat kekayu, e da na ko pu tunggal-tunggalan, uling nung ali, ala na kanu ngana, nya, ya na pung bahala kekayung mablas king kayapan yu at itugtug na sana ing labis-labis nang grasya at kanwanan karing balang metung kekayu. Dakal pung dakal a salamat, palakpakan tala ngan pu. Kayari na pu ning misa, salisi ne pu ing salubung keng kabaluan ku, den pung sinubling mebie, keni ya pu king Villa Emilia. So, magprosesyon pu kanyan papuntang Villa Emilia, kaybat ing Dolorosa, atsu ya pu king San Pascual Chapel. So, magprosesyon mu rin, papunta karin. Dasnan tala pu deng larawan, istu ya, karen pung sinabi kung lugar, Villa Emilia, ing sinubling mebie, at kaybat king San Pascual atsu pu ing Birhen Dolorosa, at kaybat misalubung la pu. Mikit la sana, ne pu. Mikit la. So, kaybat na pu nini, diretsu tana pu keng salubung. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu rin. Ituku yu ring buntuk yu at manigap pu king bendisyun ning Dios. Bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya kaniting solemning pamagmasusi king kaligtasan, at malugud na kayu sanang ilisya king sablang panganib ning pamikasala. Amen. Ngening ya biryan na kayung sibli king pamangintuliran king bie alang angga, king kapamilatan ning pamanyubli nang mebie ning Anak mung bugtung, pagkalub na naman sana kekayu ing ablas ning bie alang kapupusan. Amen. Ngening ikua yu lang gimpanan ding aldo ning pamailasa ning Ginu, at ngeni magmasusi kayung mitmung tula king fiesta ning kaligtasan, pangaintuliran yu sana kambe na naman ning saup na ing miras kambe ding kaladuang mangapnung tula ketang kapagmasusyan king alang anggang ligaya. Amen. At bendisyunan na ko ning Dios a mayupayang tutu kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Paganaka pu bukas, kumpletu la pa mu rin deng misa karetang kapamilya tamung e pa mekasimba, alas 7, alas 10:15, ampo pa pung alas 6:30 ning bengi. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya.